Okay, damo nga salamat. Asya iton mga pandayo, diri ilugi.